alaihi wasallam datang kepada Sayyidah Khadijah setelah mendengar bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam akan diberikan upah oleh Sayyidah Khadijah ketika sepulangnya ia daripada negeri Syam. Apabila dia telah menjayakan perniagaan daripada Sayyidah Khadijah, akan diberikan 2 ekor unta oleh Sayyidah Khadijah. Abu Talib yang mengetahui bagaimana berkatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan hidup tahu betul bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia coba menawar. Dia mengatakan kepada Sayyidah Khadijah, kau berikan 2 ekor unta kepada hamba sahayamu, kau samakan ia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah tak boleh kau tambahkan lagi 2 ekor unta di atas itu sehingga kau berikan 4 kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sayyidah Khadijah mengatakan bahwa engkau ini adalah panutan, tokoh di antara kami dan pemimpin daripada sebahagian orang-orang Arab. Kalaulah kau meminta untuk seseorang yang aku benci, aku akan berikan 4 ekor unta untuk mereka. Apatah lagi tentang bercerita tentang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kisah berapa yang kau sebutkan, aku akan berikan upah itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalanan syita, jalanan musim sejuk yang dilakukan orang-orang Arab ke negeri Syam. Mereka melalui perjalanan yang begitu jauh. Bukan hanya Nabi Muhammad SAW, banyak kafilah, puak-puak, golongan-golongan yang pergi dari tanah Arab itu pergi ke negeri Syam. Sesampainya mereka di sana, masing-masing daripada perniagaan mereka terjual dengan cepat. Dan masa apa yang telah usai, telah terjual barang perniagaannya, ia akan terus cepat-cepat kembali ke negeri Arab saat itu. Tetapi Nabi Muhammad SAW saat itu jualan perniagaan itu tak kunjung dibeli oleh orang-orang yang ada di Syam. Sehingga Maisarah ini mulai melihat, biasanya saya datang ini terus terjual apa yang kami jualkan, tetapi saat ini barang yang kami niagakan tak terus dibeli orang-orang Syam. Ini mungkin sebabnya Nabi Muhammad SAW. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin memberikan kepada orang-orang penglihatan bahwa betapa berkahnya Nabi SAW. Setelah orang-orang ini pulang, orang-orang Arab ini pulang, Maisarah mulai risau. Dia katakan, kalau balik ke negeri sana dah bawa lagi barang-barang ini, dah tentulah kami rugi. Berapa kos yang kami bawa untuk pergi dan kos yang akan balik, belum lagi tuan saya menunggu di rumah. Sayyidah Khadijah menunggu bagaimana barang perniagaan ini, apakah telah berjaya dijual ataukah tidak. Ternyata saat itu Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan penyakit bagi orang-orang Syam. Tanaman-taman mereka, apa-apa yang mereka tanam gugur saat itu dan tak ada satupun yang berjaya. Barang-barang mereka sakit sehingga tidak ada satupun daripada mereka yang dapat melakukan perniagaan. Uang yang ada di tangan mereka, sehingga sedikit daripada barang-barang yang berpusing di antara mereka menjadikan harga barangan itu menjadi 2 kali ganda harganya saat itu. Sehingga orang-orang Syam itu datang berbondong-bondong kepada Nabi SAW menawar untuk membeli 2 kali ganda apa-apa yang dijual oleh Nabi SAW. Itu jual barang habis daripada Sayyidatna Khadijah. Ketika sekembalinya daripada Mekah, kembali ke kota Mekah saat itu Sayyidah Khadijah tersenyum. Ternyata lambatnya datang Nabi Muhammad SAW bukan sama dengan orang-orang Arab yang lain hanya membawa keuntungan yang mereka dah tahu berapa akan mereka dapatkan. Tetapi 2 kali ganda yang dimana diriwayatkan belum pernah Sayyidah Khadijah mendapatkan untung sebagaimana untung ketika diniadakan oleh Nabi SAW. Tadhhar barakatuhu fil mata'im. Nabi SAW ini barakahnya di mana di tangan-tangan diletakkan tangan Nabi Muhammad SAW akan nampak keberkahan di dalam tempat itu. Apatah lagi tentang barangan dunia, barang yang tak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saat itu Sayyidah Khadijah mengetahui bahwa orang ini bukanlah orang yang biasa. Saat itu bahkan dikatakan bahwa ada orang ahbar, pada pemuka-pemuka agama daripada kaum Yahud. Ketika itu melihat Sayyidatna Khadijah dan perempuan-perempuan daripada kaum Arab saat itu, perempuan-perempuan Quraisyah itu dulu. Kemudian orang-orang ahbar ini bertanya kepada mereka, kau tak tahu? Apakah kau tahu di tanah ini, tanah Arab ini akan datang seorang nabi yang akan diutus menjadi penabi akhir zaman. Di antara kalian akan datang orang itu. Adakah dari kalian yang tidak ingin menjadi jodoh atau pengantin sebagai istri pasangan daripada nabi itu? Saat itu perempuan-perempuan Arab yang belum lagi belajar agama, tetapi merasa malu itu telah berada di dalam diri mereka. Sehingga Sayyidatna Khadijah dan beberapa daripada perempuan itu mencampakkan batu kecil-kecil kepada daripada pendeta daripada kaum Yahudi itu, menandakan mereka malu untuk diperbicarakan tentang perihal jodoh di hadapan mereka. Bukan seperti perempuan sekarang. Ketika belum ditawarkan, dia pun yang dah tawarkan diri, saya nak ini dan itu. Orang Arab jahiliyah belum mengenal agama yang diturunkan oleh Nabi Muhammad SAW, tetapi rasa malu di dalam diri mereka
telah lebih jauh daripada apabila kita melihat beberapa kaum-kaum muslimat yang jauh daripada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Khadijah mengatakan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, Maisarah pun menceritakan ketika itu. Yang ajaibnya, ketika saya berjalan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manakala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjalan di hadapan saya sentiasa melihat awan itu menaungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika saya mendekat, saya pun dinaungi oleh awan itu. Tetapi ketika saya menjauh, Nabi Muhammadlah yang dinaungi oleh awan itu. Betapa sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah uswah yang kita sebutkan tadi. Uswah yang bermakna panutan. Kalau kita melihat bagaimana Nabi Muhammad SAW di dalam perniagaannya, adakah perniagaan kita saat ini sama dengan perniagaan Nabi Muhammad SAW? Nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa taala bukan indah secara rupa saja, tetapi apa yang betul-betul dikenang oleh umat setelah kewafatan Nabi Muhammad SAW adalah mental, akhlak, sifatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bekerja, tetapi pekerjaan yang beliau lakukan, pekerjaan yang dilalui dengan tangan yang begitu amanat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tak sedikit pun dia berani mencuri apa daripada harta tuannya saat itu, Sayyidatuna Khadijah. Apa yang diwakilkan kepada dia, apa yang diamanatkan, dia tunaikan amanat itu sebagaimana perintah daripada pemilik barangan itu. Itulah kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-tajirus saduq ma'an nabiyyina was-siddiqina wasyuhada. Di dalam riwayat yang lain dikatakan was-salihin yaumal qiyamah. Orang yang berniaga tetapi sifatnya jujur di dalam perniagaannya, mereka akan ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama para nabiyyin. Orang yang berniaga, syaratnya satu, apabila orang itu saduq. Saduq bermakna apa? Bukan tukang penipu, tidak kerap mencuri daripada apa yang diamanatkan baginya. Seseorang mungkin memahami perniagaan ini adalah barang kemudian dia dijual. Saya bukan perniaga, saya adalah orang yang bekerja. Tetapi ingat, Arab ketika memberikan makna tijarah itu bukan hanya setakat dalam perniagaan, tetapi ianya pun boleh dimaknai sebuah pekerjaan yang kita ini menyewakan tenaga kita untuk orang lain, atau seorang pekerja. Sebab yang kita niagakan kepada orang itu adalah time, jasa, kemampuan kita, tenaga kita sewakan kepada orang itu. Berapa banyak orang-orang yang mungkin perniagaannya kecil, tetapi ketika orang ini saduq, jujur di dalam perniagaannya, tak ada tipu menipu di dalam perniagaannya. Berapa yang dia jual, dia tak tipu, dia tak besar-besarkan, dia percantik barang ini dan ditambahkan cerita demi cerita. Oh, barang ini cantik dan barang ini, padahal benda itu tak ada di dalam barang tersebut. Ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang ini boleh ditingkatkan makamnya bersama para anbiya, orang-orang yang ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Para siddiqin, orang-orang yang membenarkan agama Allah Subhanahu wa taala, betul-betul beriman di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ditingkatkan dan ditempatkan bersama orang yang wafat demi menjaga agama Allah Subhanahu wa taala, demi membela agama Allah Subhanahu wa taala. Mafhumnya dari ayat ini, ulama mengatakan, At-Tibi mengatakan bahwa sebaliknya, bagi mereka yang bekerja tetapi sentiasa menipu di dalam pekerjaannya, yang bukan bahagiannya dia ambil di dalam pekerjaan itu. Kadang-kadang time yang disewa pekerjaannya dari mulai time sekian sampai time sekian, ternyata dia tengok bos dia tak ada, dia terus spontan tinggalkan pekerjaan dia. Hati-hati, betul, tuan kita pekerja, bos kita tak tampak apa yang kita perbuat, tetapi bukankah Allah Subhanahu wa taala melihat seluruh apa yang kita perbuat di atas muka bumi ini? Maka ulama mengatakan bahwa mereka yang khadi', mereka yang menipu, mereka yang khain, mereka yang berkhianat, mereka yang kadzib, mereka yang berdusta di dalam pekerjaannya dan perniagaannya, akan ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ma'al fasaqah, bersama orang-orang fasik di akhirat nanti, wal iyad billah. Hati-hati. Anda boleh jadi orang yang menjaga ibadah salat 5 waktu, tetapi pekerjaan Anda adalah sesuatu yang ditimbang berat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala bukan mengajarkan umat Islam yang penting settle solatnya 5 waktu, kemudian tak kisah kau nak makan halal, kau nak kerja ini, tak kisah, bukan. Tetapi Islam ini adalah aturan keseluruhan daripada kehidupan seseorang. Sama ada hubungan itu dengan Allah Subhanahu wa taala atau sesama daripada umat manusia. Oleh karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sekali lagi, mereka yang jujur akan ditempatkan di tempat yang mulia bersama orang-orang yang mulia oleh Allah Subhanahu wa taala.
Siapa yang berani makan harta dari bukan kepunyaannya? Inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bi ghairi haqq falahumun nar yaumal qiyamah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka yang coba-coba memakan harta daripada harta-harta yang tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Curi, korupsi, makan harta, tak kisah dia curi, dia tambahkan harga, dia mark up harga tersebut, dia tipu orang lain di sana tanpa persetujuan orang itu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, faluhumun nar yaumal qiyamah. Takut-takut mereka ini akan diberikan api neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an ketika mukhatiban li Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibat wa'malu salihah. Mengapa Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk bekerja dengan baik? Sebab makanan yang halal adalah makanan yang lahir daripada proses pekerjaan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Halal bukan bermakna apa yang didangat di tangan kita mahalla fil yad, apa yang tak dapat di tangan kita, genggaman kita, itulah yang halal, bukan. Tengok bagaimana perjalanan harta ini hingga sampai di tangan kita. Adakah dia sesuai dengan aturan Allah? Adakah ini hak kita yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala ataukah tidak? Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, ya ayyuhar rusul, wahai para nabi, kulu minat thayyibat, makanlah kalian daripada makanan-makanan yang halal, makanan yang baik, wa'malu salihah, kemudian beramallah kalian dengan amal-amal yang baik. Kalaulah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebahagian ulama mengatakan mukhatab yang diajak oleh berbicara oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Nabi Muhammad di dalam ayat ini. Kalau Nabi Muhammad SAW diperintahkan untuk makan makanan yang halal, apatah lagi kita umatnya Nabi Muhammad SAW. Padahal tak satu pun makanan yang masuk di dalam perut Nabi Muhammad SAW makanan yang syubhat, wal'iyadzubillah, apalagi makanan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah sebut wa'malu salihah, kemudian barulah kalian beramal-amal yang baik. Sebahagian ulama mengatakan bahwa ternyata sir antara amal dan amal saleh dan makanan yang baik ini adalah saling berkait. Apabila orang makan makanan yang halal, tubuhnya akan mudah untuk beramal-amal yang saleh. Tetapi kalau masuk di dalam dirinya makanan yang tak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, takut-takut tubuh ini berat untuk diajak beramal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah athar Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, man akala syubha, di dalam riwayat dikatakan siapa orang yang pernah makan yang syubhat, bukan yang haram. Masih lagi tak confirm benda ini sama ada halal atau haram. Dia tak tahu mana satu hukum daripada barang ini. Tetapi Nabi SAW katakan, dan syubhat ini lebih mendekat kepada yang haram. Sebab apa-apa yang memungkinkan memberatkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala patut kita hindari. Asab jawarihu sya'am abad. Orang kalau pernah makan yang syubhat, apatah lagi yang haram. Nabi SAW katakan jasadnya ini akan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala sya'am abad. Ia kehendaki atau dia tak kehendaki. Nak tak nak pasti akan jatuh di maksiat ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin sekalian, dari majlis-majlis umpama malam hari ini jadi pengajaran mengambil berat di dalam kehidupan kita untuk bekerja dengan pekerjaan yang baik. Tak kisah apa pekerjaan itu, selama tak makan makanan yang haram, kena mengetahui apa hukum hakam di dalam perniagaan. Ramai orang ketika belajar dia buat majlis fikah Ramadan, majlis fikah puasa, majlis daurah di dalam majlis melakukan haji atau fardu ain. Padahal yang tak kalah penting daripada majlis yang sepatutnya kita pelajari adalah fiqhul muamalah, fikih tentang bagaimana hukum muamalah berniagaan atau hukum transaction, hukum ekonomi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab orang puasa hanya setahun sekali. Orang melakukan haji paling sikit seumur hidup sekali dia lakukan. Umrah pun demikian. Tetapi seseorang boleh melakukan 10 atau 15 atau 20 atau lebih berpuluh-puluh kali dalam satu hari melakukan perniagaan. Tapi sayang, sungguh sayang, tak ada satupun di antara kita atau sikit dari kita yang mengetahui hukum hakam yang berkaitan dalam perniagaan. Bagaimana boleh Allah Subhanahu wa taala memberikan kita berkah di dalam perniagaan kita, tetapi kita tak mengetahui hukum hakam yang berkaitan di dalam perniagaan itu. Seseorang yang mukbil di dalam sebuah keputusan, sebuah perbuatan, dia kena wajib mengetahui hukum Allah terlebih dahulu sebelum dia lakukan tempat itu. Ramai orang sudah jatuh di dalam riba atau dia melakukan perbuatan, itu sebahagian minta maaf, ramai orang kredit bayar ansur, cicilan, bayar cicil, angsuran daripada emas. Padahal itu dikatakan oleh ulama itu adalah riba. Sebab emas itu wajib dibeli dengan cara cash, yad biyad, take and give, ambil kemudian berikan harga itu.
Tetapi dah kena beli, dah jatuh di tempat itu, saya tak tahu kalau itu haram, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yamhaqallahu riba wa yurbis sadaqat. Patut tak kaya-kaya. Sebab apa? Allah Subhanahu wa taala katakan Allah hanguskan, hilangkan keberuntungan, keberkahan, kejayaan di dalam orang yang melakukan riba. Wa yurbis sadaqat. Allah lipat gandakan bagi mereka yang melakukan sedekah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka kewajiban kita bukan yang hanya memperingati Maulid pada malam hari ini, bukan hanya dengan klaim berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, tetapi kita kena wajib tambahkan ilmu kita, apa-apa yang berkaitan dengan ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hukum hakam yang berkaitan dalam perniagaan, dalam pekerjaan, wajib tahu yang mana halal, yang mana haram. Barulah mudah diri kita untuk beramal soleh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kisahkan bahwa, dengan ini saya tutup majlis pada malam hari ini, bagaimana ulama dulu takut betul ketika makan sesuatu yang haram. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu pernah punya seorang hamba sahaya yang ia berikan waktu ketika pagi hari dia pergi cari pekerjaan, dan kemudian di antara upah yang hamba sahaya ini dapat, dia share bersama daripada tuannya, itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sepulangnya daripada pekerjaan itu, dia mendapatkan upah daripada kurma. Kemudian ketika itu dia share bahagian, diberikan bahagian daripada tuannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kemudian diberikan kepada orang itu. Kemudian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika tengah memakan daripada kurma ini, kemudian dia bertanya kepada hamba sahaya. Dia katakan, dari mana kau dapat wahai anak muda kurma ini? Dia katakan, tadi saya berjumpa dengan orang yang sakit. Kemudian saya berpura-pura sebagai bomoh, orang yang pandai mengobati sihir dan semacamnya. Padahal saya tak tahu pun daripada cara pengobatan seperti itu. Saja saya buat-buat, baca-baca, kedip-kedip mata, angkat-angkat tangan, tiup-tiup air, kemudian diberikan kepada orang itu, dan kemudian saya diberikan upah daripada perbuatan saya. Kita gelak pemuda itu. Marah Sayyidina Abu Bakar, kemudian dia colok, dimasukkan tangan dia, jari dia dihalam mulutnya, kemudian dia muntahkan apa yang dia dapat, muntahkan daripada kurma itu. Kata Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, wallahi, athar daripada rasa manis yang aku dah sempat telan daripada harta ini akan dihisap panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Asal bekas saja di dalam mulut, belum lagi ain. Kalau kita nak tanya, bukan lagi 1-2 biji kurma, wallahu a'lam, dah 1 lori kurma mungkin kita makan harta yang syubhat. Patut badan kita ini sulit untuk diajar beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang nak ini, amalnya ini dikira baik oleh Allah Subhanahu wa taala, ringan untuk melakukan amal yang saleh, perbaiki pekerjaan kita, jangan cari yang haram. Jangan berkisah tentang cerita tinggi, nak pergi sana, nak pergi sini, nak pergi mana-mana. Perbaiki apa yang di pagi hari. Malam ini menjadi modal untuk kita, agar ketika pagi hari kita niat untuk bekerja dengan cara yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah seorang sahabat itu pernah lihat, ada seseorang yang jalan dengan badannya sigap, badannya tegap, tough badannya, dia jalan di hadapan sahabat Nabi SAW. Kemudian pergi untuk bekerja. Salah seorang sahabat komen, dikatakan, ya Rasulullah, andai sahaja orang ini yang bekerja dengan badan yang begitu besar, andai sahaja orang ini niat untuk pergi, andai badan ini dia gunakan untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan, sayang, badan yang besar ini hanya digunakan untuk bekerja pagi, siang dan malam, tak dia gunakan untuk mengangkat kalimatnya Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW katakan, sahabat, kamu jangan sangka bahwa orang itu adalah orang yang rendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia keluar daripada rumahnya, kemudian demi menyara ibu bapanya di rumah yang tua, atau dia mempunyai anak, atau untuk menyara dirinya agar tidak meminta-minta menjadi beban kepada orang lain, wallahi demi Allah, orang ini ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala pahala fi sabilillah, sama dengan orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Hanya pahala yang begitu besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita jadikan majlis Maulid ini adalah jalan, reminder bagi kita untuk mencari barang-barang makanan, pekerjaan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan dekat-dekat dengan apa yang syubhat, jangan dekat-dekat apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan dekat-dekat dengan riba. Di dalam asal Nabi SAW katakan, orang walaupun untung dengan riba, kata Nabi SAW, akibahnya, akhir las, dikatakan di hadis Tabrani, mengatakan akan menjadi qul, akan menjadi qalil, akan menjadi amat sedikit hartanya. Apa yang dia lihat, dia perkirakan untung yang besar, akhir ceritanya akan menjadi sedikit hartanya, jatuh miskin, waliyadzubillah, dicabut barakah, dicabut kejayaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nasallallahu al-afwa wal afiyah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan kita taufik untuk sentiasa mencari pekerjaan dan perniagaan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah kayakan kita dengan kekayaan yang berkah dan halal oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah